Eric's Fukola come to e. He dug forward tuck tree, Ngao Hormona. Sir, Monsieur Gang say, mit Iangam Ludi. Jackson the Sauraga, Jacob the kin the wake the pestilay. Anubuto no Mahayama son Mudagi, Jackson no chaplep kirami. Tangat liba makuto, tapna tadarai. Jackson yan kangdang lai. Tona dum na tawa no haibagi mangongda, mangak no mai. Maramdi Jacob the Saholurabadi, Jackson, ngasi dum loikragani haibasi kangibani. Elsie na tapna. Majay bema, hidak se pusin krora. Oy, takpo vaw dre, tamo, toy tak toy ni. Lina, Jacob, yare, chalo ko tak to da, tao, chow, ado, kadi hinsan gano. Nangi na yung ihing na hing namamanam do, adu daga ko'y chin mga moy ko. Kaysa kalunu da, ay control nga mi ka dongge. Oy, kudaki nga ka, silaw. Jackson sumanak na chang silak laga. Tagpisi. Pamu ne. Manawatan manina amado supam tarakle. Jacob na yu glass ama heraga pirai. Se, taksilo. Kindo naram ganiba, antibiotic ne. Amado su upay late, yu glass do lauraga takle. Tanjano da ibudaw sup haudurakle. Ay na sigumbasi, palm de hydro. Mayamda kirup tumin lane. Kara taurapa Jacob na. Noong padwang ni Neibudo, warobino. Noy na sumay na ngaw doon na laytok pa say, tabak room da loy na soy hay ba say, noy kang dramali ne. Kang say kayo ge. Ado de han na matoro, miray bag to so, mishiminayam nang labani. Roser na, funny do. Mayamdo pula miray bag talai. Tang na fangba tanja sina ngihak nungay toklubagi. Som na dilan daw na mi kaya sirami. Thawai miyam na kapagi makolta na nile. Jacob sa ngawri, thawai miyam nungi history na inabartan madagi, mahiyam masoli. Ado ko mamito ushin mada pataba thawai sing duloy na uragle. Thawai miyam nungi maming do lautorai, ado ka tiket ang mamampi. Chap manay, Roser sa adumat ni. Afaba thawai shingado, tiket pilami. Irik na, ado di ay suhalagi ko. Irik masuhan kre, Li, Rocky so masama-sagi maramdahan kre. As, sidaw mayam sa layri ni Tauris eh. Hayri ba do Jacob tabi basa nate. Humakong amada kro na ko kay ni Tumlido. Tauris eh yung wane. Sab takpa ng maroom suwapi ba. Nang sarak pa isor maso angak pa ni. Suway ba day on kiraso kang ponde. Ado hayraga maso mapamamada thawai karagi manak chat kre. Jacob na tumlingay daw wizard ang malaklami. Ado nga mahison mahuraklami. Tanja da Jackson na wizard ado buhat na mahotnay. Tona mamita ubadagi Jackson na dubo Jacob kaluna batharak pani. Wizard ado so mahi ado kimatik haibani na. Jackson na hat na mahot na mado karadi warami. Jackson kana lauri. Yamba, mitsingo gadoge. Matam kuina dagi ngairaklamani. Nang namabukan bai base oithoktabani. Ado hayraga wizard to na yam usitana mahayama solaga Jackson na machina kamsilai. Ado butung lom dagi irik na kangaw na wizard ado mga kakhi. Inaw, kaysa tawde ko. Hoy sir, ay kaysa buti tawde. Nang di mapam sida kamay na. Mazay be mana tharak bane. Ho, tawri siya wane. Jacob to tablam na. Kadano? Hay, namisingo. Kaino uzipu tumma matamlo. Tumge hayrasu kanam su laoidaba nayumda tumuso yadro. Jacob to hakang mawa saglaklaga. As tabak yami chatpa yadaba ine. Yengo, maang tarise. Jacob mamit ka to sat pang thorai. Ado ngak na. Kanano sina? Chahi am laba wisne. Nang bulosin malak diba?
ꯑꯩꯒ ꯖꯦꯛꯁꯟꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯗꯧꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩꯕ ꯁꯔꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯨꯃꯨꯔꯤꯔꯥꯕ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯈꯔ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯕꯨꯂꯥ ꯆꯨꯔꯝꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯐꯈꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯄꯨ ꯆꯨꯗꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯂꯁꯨ ꯖꯦꯛꯁꯟꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯑꯦꯜꯁꯤꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯋꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯣ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯍꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯃꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯗꯠꯀꯦ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯨ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯄꯥꯋꯔ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯖꯥꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯣꯏꯊꯠꯂ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ ꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯖꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯍꯧꯋꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯔꯣꯖꯔ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯤ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯔꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯏ ꯐꯣꯟꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯅꯍꯥ ꯔꯣꯖꯔ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯤꯀꯦꯠꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯔꯣꯖꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯀꯥꯟꯗ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯁꯔꯒ ꯖꯦꯛꯁꯟꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯖꯔꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯝꯒꯦꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯆꯣꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯐꯕꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯒꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯊꯛꯄ ꯆꯥꯕꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯆꯣꯞꯄꯤꯕ ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯔꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯞꯈꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯖꯦꯛꯁꯟꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯈꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯣ ꯂꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯔꯦ ꯏꯁ ꯕꯥ ꯇꯣꯟꯖꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯆꯠꯆꯔꯦ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯟꯅꯤꯟ ꯐꯪꯕꯗ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯤꯖꯥꯔꯗ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯟꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯉꯛꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯇꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯕ ꯍꯟꯇꯔꯕ ꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯇꯔꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯦꯅꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯦꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯆꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟꯅꯤ
Irikna pakna henjinba ngamlamde. Adobo ibudogi thawjal phangnaba Irikna khara laksaba horaki. Stephen akanna amuksu lauraki. Ene chakro chalo haibani. Eni su kapna mapabungna piriba khudopado sijiladuna mafam adunagi mangkhre. Irikna sum lakcharakpada kona thangdadi Irikki khayata Stephen du thawai thakirami. Stephen gi asi bhagjang adu Irikna mai thadokle. Somdana Eni do mirai bagda yorotlaga yamna kapjai. Mapabungna mahi adu yamna tamirakpado nongmata phattaba amata suhairamde. Phattaba thabak tawbasu yaramdamani. Eni na famlaga kaptuna leiringaida Jacob sanglai. Oi, asibaro hingbaro. Eni do tarabaso kaisu khumlamde adum luktharanga kappaga leirami. Karindo isbo gyan min kapta tadre dai. Masadu soklagai ta yeng lore. Jacob na Eni lengzamdada khara soklami adagide. Hoi ma, karino, mai chingisibo. Wahai adunda Eni tapna mamai do haikan nakdaga Jacob tenglai. Adagide Jacob na Eni bo hek ubada thamoida karino mathong maram khangdaba mihul amadi chongba haukrabani.